mundu anaulaisa anaulaisa wa mundu anaulaisa anaulaisa wa mundu anaulaisa anaulaisa wa mundu anaulaisa anaulaisa Shemwari filise. Iwe Nini? hey manga muri manga msikaoneki Ndiyali muno Shemwari. Kupi suti ndori muno Upenyoko na ulindo galam kanyi muno ndo kia kio ndo pa mtrakita wasindo ya. Kona nisona adi uti John jukupewa jukuture Hapana zokutura hapa shindo da tiasimila mapuruza kuda shindo toro wa masimatika. Wado gana ko Nindi kunje nye sabo Kama sukana nikwirengeri uko Nuna kilo dakalira Gwei unozama sukana nikwirengera Ono singire to Usingire to Ini Anaga baluga dambe bat Bashama uno singire to suntengeso Ne Untengeso Notemba nditengeso nondi Bande da kubira epa kunyata ko ari kuhura Pisho Wari pimu kuna mjeyo Mukoma kona vakandi vunjana ati antu okupasa pasaji eti basa rakadakaja koguma vona awashati nini ndishandire papi ndishandire mtembisi okana Cape Town ona ata kunoshanda mzukuru wangu yana ino awashandi vunjite ndo shandira kona ndati basa lombanga oye basa rakapfava hano asi apa akugoma kati nata kuno mndao mweno kavakanyi ino unomwombe jake asi ujiri muno mujoni so ino kumadoma kushango hako musababa kavyo zondi vilasa kuneni asi ndikushandira novizo hangu kuti kushandira namo kaino zvakada kaje manje nema nangu aripi kudani pasana so zvinata ne Singera ono singire to Usingire to Ini Anaga baluga dambe bat Bashama uno singire to suntengeso Ne Untengeso Notemba nditengeso nondi Bande da kubira epa kunyata ko ari kuhura Pisho Wari pimu kuna mjeyo Dini kamare Budani budeo kunyata ko ari kuhura na masia buguta nomisiwa Masia bukuta ndo mzima Gombesa nakita kama mbatazo futi Masia buguta ndeno kubata kunyata wako ile masia bugute wewe ndio urikubata Ojebi ena urikubata uzane kwete kubata uza kubata wona yo sharikita Ojebi oreshe waliyo weshira temeo itamasine mavintora Urahasisa mkumangu mavintora temera mba mawa miana o nobata masia buguta Ojebi kana pamu temera mu heji miyamu ukuzane utachozi kuba zako maningisha ngwa Kuja kejo ma Bukoma korofa ma Joshada kubira shana kuti iwe anake baruka one Baruki nitozo kupa jiri shesi masonda ndikubereke kuti anake baruka Ana Rumwezu wa ngoma vangu vakachema vakatuma mabura enda unofoni vakatuma mabura enda unofoni vakatuma mabura kuti iwe anake baruka one Baruki nitozo kupa jiri shesi masonda ndikubereke kuti anake baruka Ana afazi Ndizo sala ndiyeke be mkomangu venende John kwese bebyo mama ventekiro longuo ona ndoto chichao kuzione kuti ndako ndo kutengira kile mjadi Ana manga sugera be hambisa bana ula mkomangu ba mkoma ndo kutengira kile mjadi ne ukushenda utoshandiwe ndikukuziona Ndachati kile midadi ai iwe ndi utakuvunja okazi kuti shamwali iyo daso kutora nesa daso kutora sati menti kuvinya wewe kupejisira mkomako pa muheji payapo una muheji uli apa tuzepa kupaya Kati mkomako Zviri moyo zvese Zviri moyo Soti zvidie muhano chakuma kumuso papa Upeja vechenda kubomba futi vateverei Wavatevera wachihwara Vasoti ndiri kuvada zve Nada iwo kuvatora yonga utoriswe kavanada Paunopinda wohwara Wahwara voviya vanoya naye masiya bukuta vechivereketa Iwo ndipo unobuda wachonanga tukite masiya bukuta panapo Urikuzvisa ne Ndo wazipi udati mkomangu kana nditotama togana na mwana moka maleo Iwo ita zvandiri kukuvunja ari unoenda kuvunja ati iwo biti rako manje arina kumira mushe uzane enda futi woda mashamwari kuninyepero Tori shamwari Zvikaiti iwa kuti Halo rako manje arina kumira mushe uzane enda futi woda mashamwari kuninyepero Tori shamwari Zvikaiti iwa kuti dikipari ndizvo kuti fuchari ito zvonazvo shamwari uzane ito zvonazvo saka yoke weni nachino saka iwoka purumpuka mumwe ndikuvunjo aiwo ndikukona shamwari yangu ukona chimiro chakone iwo uri munhu wakasecha bhebha epa zvauri kupfeka upfeka mavherevhero wakushora mukoma wangu sha ndida ndikutora mbozva zvadi mukoma konoshanda pa South Africa
Kana pano chino pesa trifika no kwanu mavherevhere kana vechiviyawo mbodha saka ndida ndikutorewo. Ndikupinde kangu anoshanda ku Zimbabwe. Upeka smart yenda kale. Komekera shona. Komekera shona. Nezira. Uchazoti dale saka. Uchazoti dale. Komekera shona. Komekera shona shamwana. Ndambo ndijise shona inotengesa Shona. Waona shona muntu. Tingamitana tedalikazi. Unengati ndepi. Kwadi eno dipo. Sema level bo. Tichine. Osikutozibalira ndikuta. Tichine. Unomuona muntu echitovi yaka. Yote wadini shamwali. Yote wadini hakuti. Wadini kuti azisimira ere. Nada. Wadini ndiko kuchika mcheka kona kushona ka. Ati Ah, ndikore kona eno. Ndikore kona wewe. Kunochika mcheti wadini. Kuti wadini. Eno dipo. Kwa wakati wa ndamama ke. Iya, amokutauri zvinazo. Iya, aiti zvinazo. Sasa ntuki. Sokutuki. Watoti wamdidi wadini. Wadini. Wati wadini eno dipo. Wati sema level. Wati wadini. Kwa ngati ndingati wadini ene ngati ndabata msikani hapo ndodi. Na jafi akambozvita zvinazo. Iwo ndiwo nozviziva kuti muri mutima moske noti madanda. Ndafuta kumwe kunoshenya kuzoni makisa wamaningo. Kure kuita chidanda chako chani. Shoko na mesa muno danga uri pindona. Iwo ndi ukuona kuti wakatawa chi open padoko. Nini anzimate. Wakatawa open sodi yako unoveka kumavuruvuru dai. But open unayo. Mshaka. Mavuruvuru ngati mbonyara. Kuti mkomanga unantengera. Ndiri kukubhira ngoti isiwo iwona smart yatinorova iyi. Mainad. Simwe tingandenda mberi. Smart Yo buya ya mwana makuhura na masebu kute. Hey. Oh shit. Ndozira manangu. Unanga zibanyika hiyo. Basa kuhavisa ng'ombe noshanowe madhara. Madhara ndio yashanza basa kuhavisa ng'ombe. Asi jove mawe kuraona kuhavisa ng'ombe naye. Ini ndabi asi apa daenda kumuzi. Ng'ombe zidachisiya kuno. Ndenda kumuzi no gumando geze ndapera geze ndo avu yanipatira basa anchalidi. Ona ato ndotopinda ndinotsvaka basa rimweni. Wona mukoma zobe ati basa yana apa ndakakutsvakira ulukupi ndo ndabasa rimweni. Ai nati basa kuhavisa ng'ombe ari. Ndichajiwa na haja achizura sika pa. Urukuna masu urukulifonera kakanaka ero. Halo? Halo? Mamuka. Mkoma. Dati mamuka. Mkoma. Dati mamuka we. Tamka zvini nani? So pano masoko amwe ndada munyeurira mkoma kune. Timazwe. Maramu vaya. Wapindazve ere nokuti mazuvewo ndakamombata pandadisana asati apa muzi ndakamombata wapindazve. Vapinda ya. Handi. Maji mkoma mukumborangera zvichini navona kuti mese nyika ino yese vakwana ndivona muno. Anchazvizivi. Ya, zvikuzikaya. Ya, itasvo nazvo mwana wamangu. Kapiwa ikozwa iwo chazvivhunja munhu otingopa china chaunoziva chowazwa ndipo zvomutsvaka ate unomubata basi. Zvose mabhuya mukoma ndazvizwa so ndichavatsvaga hangu. Zvakanaka. Okay. Ndikuzvitira mumaningi mukoma kuno kuti hey, diitiri. Rozotamba zvimwe zvozoti. Nosaja ud. Ndozviritiro rongazi. Nohaza mukoma. Ndizvona kama asina ndiro zohaza muri kuno. Asina ndiro zohaza eya. Ndapota hangu mwana wamangu itasvo nazvo. Ungamwana basa uzonifonera. Ndikuzvitira maningi zvinazvo tomboya timbodai. Okay. Zvakanaka.